Shiga hpe hkam madat nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja mi ga. Ya ten kaw na, 2023 ning February shata praw 3 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Sagaing Jarit Hti Chyang ginra kaw Myen Hpyen Gumshem dap a shagip hpe, KPDF pawng bawm hpyen hpung ni htim gasat nna gasat poi laja lana byin ai shiga. She Ya Hpyen Dabang hta, mungdan kata na hkam sha lam ngu ai ga baw hte, hkrang pan madun poi galaw ai shiga hte, Myitkyina ginra kaw ndai laman n-gu manu laja lana rawt nga ai shiga ni hpe na lu na re. Sagaing Jarit Hti Chyang ginra kaw Myen Hpyen Gumshem dap ni a shagit langai hpe KPDF pawng bawm hpyen hpung ni htim gasat nna gasat poi byin ai lam na chye lu ai. February shata praw 2 ya jahpawt daw hta Hti Chyang ginra Mya Taung kaw shara jahkrat da ai Myen Hpyen Gumshem dap ni a shagit hpe KPDF pawng bawm hpyen hpung ni kawn sa htim gap gasat nna, sanat laknak nkau zing la lu ai lam chye lu ai. Dai gasat poi hta Myen Hpyen Gumshem dap maga na hkra hkala sum machyi ai lam law law nga ai majaw, dai shana de hkying 1 aten daram kaw nna, Tagaung maga de na Myen Hpyen Gumshem dap ni hpyen mawdaw lahkawng hte hpyen n-gun jat sa wa ai lam nga ai rai tim, lam lapran kaw KPDF pawng bawm hpyen hpung ni hku nna, numdaw kalang bai bawm hte hkap shingla gap gasat ai lam sagawn chye lu ai. Sagaing Jarit kata Naba Hti Chyang ginra ni hta Myen Hpyen Gumshem dap ni kawn hpyen n-gun jat jahpring nna, hpyen man law law hpaw nhtawm, hpyen shamu shamawt hkawm ai lam, mung shawa dum nta wan lat jahten hkawm ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra makawp maga hpyen hpung KPDF pawng bawm hpyen hpung ni hte jahkring hkring gasat poi byin nga ai re hpe chye lu ai. Ayeyarwady Organization hte Shit Yang TOT jawng sara sara num ni kaw nna woi awn let, mungdan kata na hkam sha lam ngu ai ga baw hte langai lang na hkrang pan madun poi hpe, Laisin Shit Yang Dabang, Hkrum Ra Gawk Nu kaw February shata praw 2 ya shani kaw na, 4 ya shani du hkra galaw nga ai re hpe chye lu ai. Madun poi lamang hta Shit Yang Hpyen Dabang up, Dabang Ninghtawn Ginwang amyu shayi ni, Hkamja Dap Komiti ni, Tsi Rung magam gun ni, Mashalet jawng magam gun ni, jawng ma kanu kawa ni hte jawng komiti ni, jawng lahkawng na jawng sara sara num ni hte jawng ma ni yawng sa du shang lawm sai re hpe chye lu ai. Ya na zawn hkrang pan madun poi galaw wa ai lam gaw, jawng kata na jawng ma ni hkrang pan sama nga ai lam hpe makau grup yin jawng ma kanu kawa ni chye na na matu hte, ma ni a kraw kata hta hkam sha nga ai hkam sha lam ni hpe hkrang pan hte htawng madun lu na matu madung yaw shada let, hkrang pan madun poi lamang hpe galaw ai re lam, Shit Yang Hpyen Yen Lapran Tsang jawng up sara ma kaba Nhtum Ja San tsun ai. Langai kaw gaw, ndai jawng ma, ndai anhte jawng kata kaw e, jawng kata kaw e, ma ni ndai zawn re na hkrang pan sama taw nga hpe e, kanu kawa ni hte ndai makau grup yin ni e chye ya lu na matu ngu na yaw shada da ga ai. Lahkawng kaw gaw anhte ndai jawng ma ni shanhte a magam bungli e, shanhte a magam bungli hte shanhte galaw da ai lata maka ni hpe e manu shadan chye wa lu na matu ngu na yaw shada da ga ai. Ngaw, masum hku na gaw anhte ma ni yawng shang lawm lu ai hte, ma ni shanhte a kraw kata kaw e ndai hkam sha lam ni hpe e, ndai hkrang pan hte htawng madun lu ai a marang e, ma ni a myit pyaw simsa lam hpe lu la na, ngu na anhte ni yaw shada da ga ai. Mali hku na gaw ndai ma ni a hkam sha lam hpe htawng madun da ai hpe e, anhte sa yu ai kanu kawa ni hku na ndai hkrang pan ni a lachyum ni hpe chye la lu let, ma ni a hkam sha lam ni hpe chye ya let, ma ni hpe grau na lanu lahku tsawra pawn ba ya lu na matu ngu na yaw shada da ga ai. Manga hku na gaw ndai hkrang pan shagu a lachyum ni hpe chye lu na, hkam sha chye lu na matu ngu na ndai manga hte hpe anhte ni yaw shada da ga ai ngaw. Hkrang pan sumla ni hpe Shit Yang Lapran Tsang jawng hte Lawu Tsang jawng, jawng lahkawng na tsang lahkawng kaw na matsat lapran na jawng ma ni soi da ai sumla yawng 100 jan hpe madun ai rai nna, ndai sumla ni gaw 2017 ning kaw na 2023 ning lapran soi da ai sumla yawng 2000 jan kaw na 100 jan hpe lata nna madun ai hkrangpan sumla ni re hte, ndai hkrangpan sama ai hta lang ra ai arung arai ni hpe Ayeyarwady Organization ni kaw na karum madi shadaw ya ai re hpe mung chye lu ai. Shi yang hpyen lapran tsang jawng hte lawu tsang jawng ni hta ya aten, pyindau hte jawng ma ni a dung lahkum ni hpe madung ra ahkyak nga ai lam Sarama Kaba matut tsun ai re. Shi yang hpyen lawu tsang jawng hte lapran tsang jawng ni hta ya aten laika hpaji sharin ya nga ai jawng sara saranup ni yawng marai 39 nga nna, laika hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma yawng gaw marai 381 re hte, ya na zawn hkrangpan sumla madun ai lam hpe du wa na shaning ni hta matut manoi galaw sa wa na masing mung nga ai lam shi Saw Labya a mying tang madun da ai. Myitkyina ginra hta ndai laman n-gu manu ni grai bai rawt wa ai majaw, ja gumhpraw n lu ai mung masha ni grau nna yak hkak wa ai lam chye lu ai. Lai wa sai ten hta n-gu buri mi kaw myen gumhpraw mun 4500 re, ya aten hta gaw n-gu buri mi kaw myen gumhpraw mun 5500 mun 6 jaw na mari sha ra ai re hte, n-gu kya mu ai hpan ni gaw n-gu buri mi hta myen gumhpraw mun 8500 jaw na mari sha ra ai nga nna mung, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn n-gu manu rawt ding yang re majaw, ja gumhpraw n lu ai ni hte hpyen yen mung masha ni grau nna yak hkak wa ai re hte, n-gu mari kau yang, si maw si mai jum sau shakau mari na matu, gumhpraw n lu ai mayak ni mung byin hkrum nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni Myen mung asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni hkauna mam hkai nna, kambau magam bungli madung galaw nga ai Sagaing ginra maga de na mare kahtawng law malawng hpe wan nat jahten kau nna, mung masha ni hpyen koi yen ra ai majaw, mam n lu hkai sha mat ai sha n-ga, mam hte hkauna nkau ni hpe mung wan nat jahten kau ya re lam chye lu ai. Ndai zawn re ai lam ni gaw, Jinghpaw mung ginra kata kaw sha n-ga, Myen mung ginra shara shagu hkan mung nga ai n-gu hpe manu sharawt nna, dut shalai ya nga ai majaw, dai ning 2023 ning gaw grau nna lusha dum hprut ai hte yak hkak wa na hpe mung masha ni grai masang nga ma ai re.